Адалдық үшін арыдың деме. Адалдық арыдың ісі. Адалдық жүрген жерде адамдық жүреді. Ауыз ашса сыр көрінеді, есік ашса төр көрінеді. Жақсы көрер тамырдың, атың алма тайың ал. Жартыны жарып жеген татулықтың белгісі. Жақсы көрме тамырдың, атың алма тайың ал. Адалдық жүрген жерде адамдық жүреді. Асылдың бірі адалдық. Сұлтасқа қиянат етпес оңбас. Ауыз аша сыр көрінеді, есік аша төр көрінеді. Дос туралы мақал мәтел. Ерегескен ел болмайды, есеп тескен дос болмайды. Ағаш тамырымен мықты, адам достарымен мықты. Адалдық қалдың ісі, асылдың бірі адалдық. Жолдас жолдасқа қиянат еткен оңбас. Арқанды ат қазығына оралар, ауыз ашса сыр көрінеді, есік ашса төр көрінеді. Досы жоқ адам тұзы жоқтаған, заттың жанасы жақсы, досының ескісі жақсы. Адалдық ана тілінен де абзал, жүз сенген болғанша жүз досым болсын. Дос жылатып айтады, дұшпан күндіртіп айтады. Досы жоқ адам тұзы жоқтаған, досың дос болғанға шаттан, дұшпаныңмен дос болудан сақтан. Ерегескен ел болмайды, есептескен дос болмайды. Адалдық ардың ісі, асылдың бірі адалдық. Жүз сом ақшам болсын, жүз жолдасым болсын. Адалдық ардың ісі, ала жіпті аттамағаның абыройы биік болады. Асылдың бірі адалдық. Адалдық жүрген жерде адамдық жүреді. Адалдық үшін арыдым деме. Жақсыдан иен, жаманнан жеген. Енді етенеңді, тояды қалының тиенбей. Аш бала, тоқ бала, мен ойнамайды. Тоқ бала, аш боламын деп ойламайды. Бүйір тонып секіред, бүйір тойып секіред. Өтірі үлге баспайды. Алыстаған туыстан, жақындаған көшін алтық. Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады. Үндемеген үйден пәледен құтылады. Бірін бірді шыға, бірінді мұнды шыға. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада. Атана не істесең алдына сол келеді. Адалдық ардың ісі, асылдық бірі адалдық. Жүз сом ақшам болғанша жүз жолдасым болсын. Жартыны жарып жеген татулықтың белгісі. Адал адамның аты арып, тоны тозбас. Адал еңбек келге жеткізер, арам қолып келген кеткізер. Кем пейілді кем болмас, арам заның құйрығы бірақта. Байлық не керек, адалдық адал жимассан. Бейлік не керек, әділдік құрмассан. Ауырлықты көтеру нардың ісі. Адал кісі арымас, арам кісі жарымас. Арамнан алған түйеден, адалдан алған ешқарттық. Ауыз аша сыр көрінеді, есік аша төр көрінеді. Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіртіп айтады. Ақылсыз адамға ала жіпті аттамағанның абыройы биік. Асылдың бірі адалдық.
Арқанды ат қазығына оралар. Жүз сом ақшаң болғанша, жүз жолдасың болсын. Адалдық жүрген жерде адамдық жүреді. Адалдық ардынысы. Құлан өз қағынан өзі жермес, ала жіпті аттамағанның абыройы биік, асылдың бірі адалдық. Адалдық жүрген жерде адамдық жүреді. Адалдық жүрген жерде адамдық жүреді. Жолда жолдасқа қиянат еткен оңбас, ауыз ашса сыр көрінеді. Есік ашса төр көрінеді. Жүз сом ақшаң болғанша, жүз досың болсын. Жақсы көре тамырдың атын алмап тайын ал. Жартыны бөліп жеген татулықтың белгісі. Ауыз ашса сыр көрінеді, есік ашса төр көрінеді. Сом ақшаң болғанша, жүз жолдасың болсын. Жолдасының жоғын қарас, табылса жоғына, жақсы табылмаса көңіліне жақсы. Жақсы көрер тамырдың атын алма тайын ал. Сәлеметсіздер ме? Мен Халелева Айнас, 4-ші А сынып оқушысымын. Мен сіздерге мақал мәтелдерді айтқым келіп отыр. Отан туралы мақал. Отан – оттан дастық, жалыны бар – шоқтан дастық. Отан – отбасынан басталады. Ерлік туралы мақал. Шешінген судан тайынбас. Батыр туса ел ырысы, жаңбыр жауса жер ырысы. Еңбек туралы мақал. Еңбек түбі береке. Еңбек етсен ерінбей, тояды қарнын тіленбей. Білім туралы мақал. Оқу инемен құдық қазғандай. Өнер өніп өскен мал жақсы, білім өскен жан жақсы. Табиғат туралы мақал. Судында сұрауы бар. Жер қазына, су гауһар. Дос туралы мақал. Жақсы жолдас жолды болар, жаман жолдас қолды болар. Жүз теңге болғанша, жүз досым болған артық. Ас туралы мақал. Ас адамның арқауы. Мақал мәтел. Адалдық ардың ісі. Құлан өз қағымен өзі жермес. Асылының бірі адалдық. Екі жасты қосқаны салабы бар. Дос ашқаның обалы бар. Ана тілім біліп қой, еркіндігін, тендігін. Ана тілім біліп қой, мақтанышын, елдігін. Ана тілін арын бұл, ятын боп түрбетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Алды қардың ісі, асылдың бірі адалдық. Жүз сом ақша болғанша, жүз досым болсын. Жартына бөліп жеген татулықты белгісі. Ауыз асылса сыр көрінеді, есік асылса түр көрінеді.